Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, kok lemes? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, sehat Bapak Ibu? Alhamdulillah. Makanya di sini untuk pengobatan gratis supaya tambah walafiat. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain amma ba'du. Yang terhormat kepada Direktur Utama Baitul Mal Gria Al-Quran, ada Ustadz Khairul Azam Al-Hafidz. Dan yang kami hormati kepada Direktur dari Radio Suara Muslim, ada juga dari Ustadz Nidom, Owner Tibun Nabawi Holistic Care, dan juga ada Bapak Tadmin selaku perwakilan Surabaya E-Clinic dan juga mitra muslim dimanapun Anda berada yang sekarang lagi mendengarkan. Di 93,8 FM Suara Muslim Surabaya, ada juga Suara Muslim Lumajang, Tuban, dan juga Batu. Anda bisa melihat visualnya ada di YouTube Suara Muslim TV, dan juga kepada para tamu undangan. Nah, ini undangan nggih Bapak Ibu semuanya yang telah hadir di Radio Suara Muslim dan juga adik-adik yatim dan para panitia yang kami banggakan. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah berkat rahmat dan hidayahnya kita bisa hadir dalam acara BMGQ Sehati September Sehat dan Peduli. Tepuk tangannya. Iya. Salat serta salam kita berikan kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang telah mendidik kita dari kegelapan menuju terang benderang, yakni ad-dinul Islam. Bapak Ibu semuanya dan juga mitra muslim dimanapun Anda berada, bahwasanya acara pada pagi hari ini banyak sekali untuk agendanya ya Bapak Ibu dan juga mitra muslim. Ada bazar UMKM, ada juga bazar barang bagusnya, dan juga ada layanan kesehatan. Nanti fasilitas kesehatan Fasdu dan juga Bekam, ada juga gratis check up mulai dari kolesterol, gula darah, tekanan darah, dengan gratis cek kesehatan, gratis konsultasi semua penyakit. Dan kami ucapkan juga terima kasih kepada para sponsor yang telah mendukung agendanya acara pada pagi hari ini. Oh, kok malam ini, ngantuk ini sepertinya saya ya. Ya, ada Panglima Express, ada juga Bu Marta Ara Cookies, ada YBM Brilian, ada Risma Catering, ada Sodus, ada komunitas Empowerment, Government Community, ada Kaftur, dan juga ada media partner tentunya, ada juga PT DAS atau Air Santri. Sebelum ke acara selanjutnya, marilah kita membaca basmalah bersama-sama ibu-ibu dan juga bapak-bapak dan juga mitra muslim, supaya acara pada pagi hari ini berjalan dengan lancar. Bismillahirrahmanirrahim. Acara selanjutnya Bapak Ibu semuanya adalah pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Mas Bima. Ya, kepada adik Bima kami persilakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا
ولهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ صدق الله العظيم. Sadaqallahul adzim wa nafa'ana bil Qur'anil Karim. Terima kasih kami ucapkan kepada Adik Bima atas pembacaan ayat suci Al-Quran pada acara pada pagi hari ini. Dan alhamdulillah, terima kasih sudah datang dari Yayasan Al-Fatah ya, yang akan menerima santunan, betul nggih? Ya, yang akan menerima santunan dalam acara BMG Kisah Hati September Sehat dan juga Peduli. Dan juga mitra muslim dimanapun Anda berada yang sekarang lagi mendengarkan di radio dan melihat di YouTube Suara Muslim TV, bahwasanya acara pada pagi hari ini disponsori oleh Panglima Express, ada juga Bu Marta Ara Cookies, ada YBM Brilian, ada Risma Catering, ada Sodus juga, ada komunitas Empowerment Women Community, ada juga Kaftur, ada PT DAS atau Air Santri. Dan acara selanjutnya adalah acara workshop Bapak Ibu nggih. Ada workshop Tibun Nabawi yang akan disampaikan langsung oleh Ustadz kita, Ustadz Nidom. Kepada Ustadz Nidom kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesuai random aja nggak apa-apa. Jadi nanti ngobrol sekarang kan pukul 22 nih. Jadi kalau ngobrolnya kan kita kan waktunya 50 menit ya. Berarti 50 menit dari 22. Jadi nanti lebih 2 jam. 80. Satu jam enggak apa-apa ya? Bapak Ibu sehat semua? Alhamdulillah. Jadi mungkin selama ini lihat saya di on air ya. Sekarang lihat orangnya sendiri langsung. Jadi begini prejengannya kalau bahasa Surabayanya. Jadi Bapak Ibu sekalian, kalau di on air saya memberikan materi tentang konsultasi juga edukasi tentang penyakit yang berdasarkan dari Rasulullah juga Al-Quran. Jadi pada kesempatan ini saya akan memberikan pelatihan tentang membuat herbal. Jadi nanti herbal ini Bapak Ibu yang sudah daftar sudah dapat obat batuknya belum? Belum. Jadi nanti semua yang sudah mendaftar akan dapatkan batuk herbal seperti ini, obat batuk herbal. Ini banyak alami Bu, nanti Ibu Bapak Ibu sekalian nanti bisa membuat di rumah, nanti saya ajari tekniknya. Jadi kalau minum ini ini bukan obat ajaib, tapi dari pengalaman yang dari pasien-pasien yang sudah konsumsi itu biasanya kalau batuknya parah bandel itu biasanya 2-3 sendok itu sembuh biasanya. Makanya ini patokannya kalau sampai 1 botol kok enggak sembuh, berarti cuma ada 2 kemungkinan. Penyakitnya penyakit organ. Jadi bukan batuk biasa, bisa jadi paru-paru dan sebagainya. Itu nanti obatnya ada beda lagi. Itu yang pertama. Yang kedua bisa jadi depresi. Jadi kebetulan temporary ada testimoni juga. Ada teman yang kebetulan batuknya sudah 4 bulan.
minum ini sampai 3 botol enggak sembuh-sembuh. Sudah enakan tapi enggak sembuh. Jadi akhirnya saya dapat ditelepon sama teman juga, dapat informasi, percuma dikasih obat ini karena penyakitnya bukan penyakitnya bukan batuk biasa, tapi depresi. Jadi kalau depresi ini enggak mempan. Karena yang bersangkutan itu penyakitnya TBC, tekanan batin cinta. Jadi karena menikah lagi stres, jadi obat ini enggak mempan. Jadi itu, jadi Oke, jadi ini patokannya ini untuk batuk yang bandel 2-3 sendok seharusnya sembuh. Jadi kalau enggak sembuh, nah berarti penyakitnya cuma ada 2, kemungkinan ada penyakit berhubungan dengan organ, jadi mungkin TBC dan sebagainya, atau bisa jadi depresi. Jadi nanti bisa dicek kalau misalkan ada bapak ibu kok diobati enggak sembuh, curiganya cuma 2 aja, depresi atau itu. Oke, jadi obat ini nanti yang saya akan coba beritahukan ke bapak ibu sekalian, ini bukan sekedar membuat, jadi ini ada sanad ilmunya. Jadi sanad ilmunya sampai Profesor Soekardi almarhum. Beliau adalah ahli probiotik. Jadi produk ini ada namanya probiotik. Jadi ada bakteri baik yang mempercepat kesembuhan. Dan ini insya Allah nanti obat batuk ini bertahan sampai 14 tahun. Insya Allah. Antara 10 sampai 14 tahun. Jadi nanti kalau misalkan minum sudah 2 sendok, 3 sendok sudah sembuh, enggak usah dibuang. Disimpan aja enggak apa-apa. Bisa dipakai lagi untuk yang akan datang. Sampun cukup kalau ini karena waktunya sudah mepet banget, ini saya langsung mulai acara dulu Jadi nanti yang sudah daftar nanti akan dapatkan obat ini, nanti jenengan daftar registrasi, nanti yang bagian check up, setelah check up nanti akan dapatkan obat batuk ini. Nanti setelah itu baru terapi. Nanti setelah terapi kalau sudah setelah terapi nanti jenengan bisa konsultasi. Jadi nanti di situ ada teman-teman kami dari Herbalis, ada 2 orang, nanti dibantu saya 3 orang, nanti akan membantu mengkonsultasikan penyakit jenengan yang mungkin sudah lama nggak sembuh-sembuh. Nanti akan dibantu untuk menyelesaikannya gimana. Nah ini sedikit bagi-bagi herbal Saya mau tanya dulu, hari ini yang sekarang badannya enggak enak sama sekali, remak setelah gitu, siapa? Nanti ini ada semua, insya Allah dapat semua kebagian. Satu aja yang badannya benar-benar capek banget, nggak bisa ditahan. Oke, Bapak yang pakai baju merah Pak, monggo maju ke depan Matur nuwun, alhamdulillah. Namanya sinten Pak? Pak Santoso. Keluhannya apa? Keluhannya ini rasanya tuh sakit semua, seperti kayak ibarat itu gombal itu Pak, nggak bisa dipakai ngapa-ngapain. Jadi tanggal muda apa tanggal tua? Ya tanggal muda, tanggal tua sama aja. Keluhannya apa ya? Keluhannya itu seperti sakit semua. Kalau mau gerak itu rasanya berat itu. Iya, seperti kayak ada histori penyakitnya? Ada histori penyakitnya apa gitu? Nggak ada. Nggak ada. Nanti check up nanti jangan CPS itu nanti di check up asam urat, kolesterol, kadar gula, diabetesnya nanti ketahuan penyakit di mana. Jadi saya kasih ini obat ini herbal ini namanya biosel, ini untuk regenerasi sel. Jadi biasanya untuk orang-orang yang autoimun, atau orang yang badannya lemas, lemah itu bisa. Bisa dipakai untuk orang yang berkebutuhan khusus, anak berkebutuhan khusus. Bisa dipakai untuk terapi orang-orang yang sakit, yang perokok. Bisa dipakai. Jadi mau dipakai minum Matur nuwun Pak Ustaz. Dan nanti sebelum diminum baca doa dulu karena di situ ada bakterinya, ada makhluk hidupnya, minta tolong supaya dibantu untuk sembuh. Matur nuwun. Monggo. Matur nuwun. Nanti yang lainnya jangan khawatir insya Allah masih banyak kok ini. Untuk Mas Afan ini. Untuk jenengan. Ya, saya nanti jadi MC. Sekarang kita langsung ini menuju layar langsung mulai aja karena waktunya udah mepet. Jadi yang bawa catatan nanti biar dicatat, atau dipoto bisa nanti nanti buat di rumah sendiri.
Ada. Nggih, apa itu probiotik nggih? Jadi sekilas saja probiotik itu adalah apa namanya? Bakteri yang berfungsi untuk membantu pencernaan kita, meningkatkan imunitas kita. Jadi itu fungsinya gitu. Jadi tubuh kita itu butuh bakteri, Bu. Jadi kalau jenengan sekarang yang kemarin yang mungkin sering dengarkan saya di podcast di Radio Suara Muslim, kalau jenengan sekarang kebanyakan makan obat yang mengandung antibiotik atau sering makan ayam, nah itu antibiotiknya membunuh bakteri yang ada di tubuh kita. Itu yang sekarang menyebabkan banyak terjadi penyakit degeneratif, kanker, stroke macam-macam. Itu karena apa? Antibodi kita dimatikan sama antibiotik. Jadi itu, makanya kalau jenengan yang sering makan ayam, makan ayam tiap hari, otomatis bakteri yang baik sebenarnya membantu pencernaan di tubuh kita itu mati secara perlahan. Jadi makanya kenapa kita harus dibantu dengan probiotik itu untuk mengembalikan lagi bakteri-bakteri yang ditubuhkan oleh tubuh kita. Makanya kalau jenengan yang pernah lihat di podcast saya itu, kalau di Rasulullah nggih, kalau Rasulullah itu makan pakai 3 jari nggih, pakai 3 jari. Setelah makan gimana beliau? Jadi setelah makan beliau itu jarinya dicucuk. Itu tujuannya apa? Bakteri E. coli yang ada di jari kita itu masuk ke dalam tubuh kita untuk membantu pencernaan. Makanya apa yang diajarkan Rasulullah itu ada ilmunya semua. Terus pola makan juga nggih, makan yang Rasulullah itu adalah 32 kunyah. Kalau orang zaman sekarang gimana? Itu yang terjadi penyakit, Ibu. Penyakit sekarang seperti itu, penyakit kanker, tumor, kadar, diabetes macam-macam karena perilaku, pola makan, malah makan yang tidak sehat. Terus makan sekarang ada anak-anak, terutama anak-anak nggih, makanya junk food, fast food. Makanya kenapa anak-anak sekarang SD sudah gagal ginjal, sudah diabetes karena perilaku pola makan yang tidak sehat. Makanannya tidak mengandung vitamin, makanannya dimakan oleh junk food, tidak mau makan sayur buah. Jadi itu penyakit. Oke, selanjutnya Mas, nggih. Manfaatnya nggih sudah lanjut teman. Nggih. Syaratnya dilanjut mohon. Sekarang ini nggih, cara membuatnya bisa dicek. Bahannya cuman kencur, jeruk nipis, kecap. Mungkin ibu-ibu sudah buat. Nggih, ada yang kadang-kadang buat cuman kencur sama jeruk nipis mawon. Nggih, betul nggih, laras. Kecapnya enggak. Nggih. 3 itu Bu, 4 itu ya, jeruk nipis, kencur, sama kecap. Jadi perbandingan adalah 1:1. Jadi banding 1:1. Jadi nanti tekniknya nggih. Nah, ini karena kita berbasis probiotik, gimana caranya? Probiotiknya itu kami sudah sediakan, nggih. Sediakan ini probiotik, ini ada bakteri hidup kalau istilahnya namanya inang. Jadi kalau jenengan beli cuka apel namanya with mother, nah ini inangnya, probiotiknya. Kemarin ada tanya, Ustadz kalau saya beli cuka apel kok katanya expirednya kok cuma 6 bulan. Nah itu jadi pertanyaan, kalau probiotiknya benar itu seharusnya di atas 10 tahun. Jadi kalau beli cuka apel kok 6 bulan disuruh beli lagi atau sudah expired, bisa jadi itu adalah jenengan disuruh beli lagi, trik marketing istilah gitu. Seharusnya itu adalah 10 tahun, 15 tahun, 14 tahun. Kalau benar nggih, jadi kalau ada orang fermentasi cuka apel kok disuruh expired 6 bulan, berarti itu trik marketing supaya jenengan suruh ngabisin, suruh beli lagi. Seharusnya tidak. Nggih. Itu jadi ini nanti tekniknya nggih. Bahan yang ketiga bahan kencur sama jeruk nipis itu, jeruk nipis nanti dipotong jadi 2 atau 3, nanti direndam ke dalam probiotik. Jadi tekniknya adalah 2 liter dari 2 liter air putih nggih, air mineral itu dicampur 1 sendok probiotik. Direndam selama 30 menit. Oke, setelah 30 menit baru nanti diperes. Jadi jeruk kencurnya diperes, nanti bisa di blender dulu, nanti habis itu lah diperes. Terus juga nanti jeruk nipisnya sama, nanti dipotong, nanti diperes pakai alat manual enggak apa-apa.
nanti ketemunya perbandingannya 1:1. Kalau misalkan dari pengalaman saya membuat obat herbal itu nggih, biasanya ada yang kadang-kadang 1 kilogram itu jadi setengah kilo. Tapi nanti bunda-bandi, kalau bahasa saya bunda-bandi nggih, kadang-kadang kencurnya jadi setengah kilo, kadang-kadang jeruk nipis jadi cuma dapat 1/4 kilo. Nah, nanti tekniknya adalah mana yang terbesar dulu, misalkan yang jeruk nipisnya kencurnya dapat setengah kilo nggih. Nah, sedangkan yang jeruk nipisnya cuma 400 gram. Nah, itu nanti supaya perbandingannya ketemu 1:1, ketemu 500 gram semua, yang jeruk nipisnya ditambah 10 mili, 100 mili lagi. Untuk menjadikan, jadi ketemunya nanti 50 kencurnya 500 gram, 500 mili, jeruk nipisnya 400 mili, tambah sama probiotiknya 100 mili. Ketemunya 500 nggih. Nanti ditambah sama kecapnya terserah. Kecapnya kecap manis, nanti baru ditambahkan kecapnya setengah liter. Udah diaduk. Diaduk, sudah siap untuk diminum. Kenapa? Nggih, kalau yang ini harus beli, Bu. Jadi makanya kalau jenengan, kalau yang ini nanti gratis nggih. Kalau ini nanti gratis. Kalau ini gratis, kalau ini nanti beli. Karena ini prosesnya lama, Bu. Prosesnya hampir di atas 3 bulan. Membuat ini 3 bulan. Jadi jadi ada yang digratiskan, ada yang harus beli. Nggih. Jadi ini nanti jenengan bisa dipakai sewaktu-waktu. Mungkin ada pertanyaan gini, apakah probiotik ini bisa diminum? Boleh, bisa diminum. Dengan catatan harus diencerkan dengan 4 kali lipat dari air biasa. Jadi misalkan probiotik ini 1 sendok, berarti airnya 4 kali. Bisa diminum. Oke. Oke, enggak lanjut selanjutnya. Ini manfaatnya, nggih. Manfaatnya saya kurang hafal juga ini, nggih. Mengobati batuk bandel, demam, flu, pilek, batuk berdahak, meningkatkan imunitas, anti radang dan nyeri, mengatasi gangguan tidur, antioksidan, meringankan stres dan kecemasan, nafsu makan, hipertensi, kolesterol, asam urat juga, kadar gula, melancarkan pencernaan. Kemana ada tambahan juga kalau misalkan dipakai untuk ini, kemarin ada yang sinus juga, ada yang sinus, kemarin ada pasien saya itu yang minum itu sinusnya sembuh akhirnya. Jadi biasanya kalau dia sinus minum air es gitu langsung kambuh, minum itu enggak apa-apa. Langsung enggak kambuh lagi. Terus juga bisa dipakai untuk orang yang insomnia. Insomnia, kurang tidur. Itu bisa dipakai karena efeknya sampingnya adalah biasanya minum itu langsung ngantuk. Biasanya gitu, itu bisa dipakai. Cuman memang kadang-kadang enggak, kalau bahasa Jawa ini enggak bisa dibawa ya. Saya sendiri minum itu enggak ngefek, tapi beberapa pasien saya itu yang minum langsung ngantuk. Ada. Jadi makanya tetap yang terjelas adalah biasanya batuk bandel. Dari testimoni beberapa pasien sudah sampai 2 bulan, 3 bulan itu sembuh. Tapi dengan catatan kalau batuk biasa itu biasanya sembuh. Tapi kalau batuknya berhubungan dengan organ kayak TB dan sebagainya, kerusakan organ paru-paru dan sebagainya, terus tadi itu depresi, itu beda lagi penyembuhannya. Jadi kalau nanti berubah dengan TBC itu ada herbalnya lagi tersendiri. Terus juga kalau yang tadi depresi, kalau depresi itu siapa yang bisa menyembuhkan? Siapa yang bisa menyembuhkan kira-kira? Tak kasih obat herbal. Yang bisa menyembuhkan diri kita adalah diri sendiri. Jadi dari jenengan kalau ngikutin podcast saya, 88% penyakit karena faktor betul. Itu Bu. Jadi 88% penyakit karena faktor pikiran. Yang bisa menyembuhkan siapa? Cuman 2, Allah sama pasien sendiri yang bisa menyembuhkan. Jadi sering kadang-kadang pasien tanya, Pak, Ustaz Nido bisa menyembuhkan? Enggak bisa. Saya enggak bisa nyembuhin. Saya cuma bisa ngobatin dan ngajari sehat. Kesembuhan siapa? Pasien sendiri. Kalau pasien diajak sehat enggak mau berubah ya percuma diobati. Makanya kan ini adalah kembalikan dari pikiran kita. Kalau kita bilang bicara sembuh, insya Allah sembuh. Sekarang yang berhubungan dengan tadi itu karena faktor pikiran,
Sekarang yang sakit lambung, monggo ke depan satu siapa? Yang mengalami sakit lambung. Monggo Ibu. Ini ada bonus nggih, ada sakit lambung. Dulu itu Ustadz, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dulu itu kalau lambung itu melilit sampai nusuk ke ulu-ulu Nggih, hati. nggih. Penyebabnya apa? Pikiran. Nah, berarti kan udah tahu pengobatnya nggih? Nggih. Jadi ini itu hanya membantu. Tapi yang terpenting adalah pasien sendiri harus rileks. Banyak istighfar, banyak berzikir, banyak pasrah sama Allah. Nggak usah mikirkan yang aneh-aneh, pikirkan kita ibadah. Jadi hidup kita, rezeki kita, jodoh kita itu sudah ada yang mengatur. Yang jadi masalah sekarang orang bingung. Nanti makan apa, nanti anakku jadi apa, ya Bu. Itu, Mboten mikiri dahar Pak, nek dahar niku insyaallah pun sampun diatur kali Gusti Allah. Nggih, berarti enggak Boten pikir. yang lain. Wah, ya itu. Ini ada obat-obat herbal untuk ini namanya madu hijau. Jadi biasanya sama. Kalau misalkan ini satu botol kok enggak sembuh, berarti yang masalah pasiennya. Insya Allah dari testimoni ini kan testimoni pasien itu biasanya yang sudah sampai tukak lambung itu insya Allah sembuh. Jadi nanti cara minumnya Bu, kalau batuknya itu kalau untuk rawatan biasa itu sehari 3 kali 1 sendok. Tapi kalau sudah parah itu tiap 2 jam sekali. Nggih. Nggih. Monggo diminum. Ustaz, kula niku kan ngonsumsi napa niku cuka apel. Cuka apel. Niku sing saya niku tiap hari napa tiap minggu? Cuka apel tiap hari sebelum tidur dan sudah tidur 2 sendok. Oh nggih. Nggih. Kadang kula ngeten, mau tidur 1 sendok, Nggih. mau bangun tidur. Nggih, enggak apa-apa. Nggih. Nggih, matur Nggih. suwun. Pikirannya dirilekkan Bu nggih. Nggih, sampun Nggih. alhamdulillah. Nggih, itu hanya membantu. Nanti dipikir, ini enggak sembuh nih. Berarti Ya, kalau nggih. orang lain sembuh, kenapa jenengan enggak sembuh kan itu? Nggih, matur suwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk obat-obatan herbalnya sudah cukup? Ada pertanyaan? Untuk obat batuknya nggih? Nggih. Alergi apa Ibu? Nggih. Nggih. Nggih, kalau obat batuk nanti bisa itu dicoba nggih. Nanti jangan dapat nggih. Nggih, ada pertanyaan lagi mungkin sebelum saya akhirnya waktunya udah mepet banget nggih. Iya, untuk penyakit rutin saya Ustadz, tiap bulan itu ya mohon maaf, kalau menjelang mau haid dan H+2 itu selalu sakit, kayak semacam dilep. Oke. Nah itu saya ya ini selalu kalau pimpin aktivitas akhirnya saya minum obat untuk pereda anti nyeri itu. Nah apakah sampai ketergantungan seperti itu atau apakah ada solusinya Ustadz untuk herbal? Ya, kalau jenengan sering dengarkan suara dulunya belum? Coba nanti lihat jenengan di Suara Muslim yang YouTube-nya udah ada lengkap semua. Jadi kalau yang usia produktif ya, antara mulai menstruasi usia 16 sampai usia 50 tahun, itu untuk perempuan itu resiko untuk penyakit miom. 75% dari perempuan yang usia produktif itu berisiko miom. Cuma tinggal kecil besarnya aja yang berbeda nanti. Jadi kalau sudah terutama perempuan kalau menstruasinya nggak stabil, maju mundur kalau banyak berarti sudah mulai waspada. Jadi untuk antisipasi jenengan apa? Cek ke USG. Saya sebelumnya sudah pernah diangkat miomnya Ustadz. Sudah? Sudah, waktu lahir anak pertama itu. Ada. Ada. Kambuh lagi? Sekarang kambuh lagi. Ada obatnya. Ada nanti konsultasi banyak di sana nggih. Nggih, nanti konsultasi lebih lanjut nggih. Oke, monggo yang kembali lagi batuk nggih, monggo kalau enggak saya akhiri dulu. Ada pertanyaan Ibu-ibu? Oh ini ada satu. Oh, Jayati. Ada yang namanya Bu Jayati dipanggil bapaknya ini. Atau di sana mungkin, Pak? Di sana mungkin. Nggih.
Nggih, Mas, monggo. Ustadz mau nanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ustadz, untuk apa namanya, ketika kita selesai batuk itu kan biasanya kita mengeluarkan dahak juga. Nggih. Nah itu saya sudah beberapa bulan ini itu nggak sembuh-sembuh. Gimana Nggih. Ustadz? Nggih. Apakah itu penyakit atau bagaimana? Dicoba dulu ya, nanti dicoba dulu minum obat herbal tersebut. Terus apa namanya, kalau misalkan 1 botol enggak sembuh, nanti baru konsultasi lah. Jenengan ada rekam medisnya enggak? Nggak ada sih. Perokok? Oh enggak. Enggak. Tapi kumpul-kumpul sama orang yang ngerokok. Kenapa? Ngumpul-ngumpul sama orang yang ngerokok. Bisa jadi. Bisa. Tapi kayak gini ya, kalau paling gampang itu nanti jenengan nanti konsultasi sama nanti kalau setelah terima obat setelah terapi nanti jenengan ada tim konsultasi kita nanti akan ketahuan nanti jenengan sakitnya apa. Nanti dari situ kalau ada rekam medisnya nanti baru konsultasi lebih lanjut nanti tindakannya apa. Nggih. Siap. Nggih. Terima kasih Ustadz. Nggih. Assalamualaikum Ustadz. Mau tanya untuk obat batuk herbal ini, apakah bebas untuk penderita asam urat tinggi, kolesterol tinggi, dan sakit lutut karena tua? Terima kasih Ustadz. Jadi kalau sudah tua di atas 40 tahun nggih, ciri paling gampang. Ini yang paling sekarang banyak terjadi orang radang sendi artritis. Jadi kalau asam urat tinggi, kolesterol tinggi, diobati kok enggak sembuh, itu berarti ginjalnya sudah mulai menurun. Betul. Jadi yang dilakukan, yang diobati ginjalnya atau asam uratnya? Betul. Yang dilakukan salah satu terapinya apa? Oh, jadi ginjal itu memegang peranan penting dalam tubuh manusia. Dia fungsinya adalah mendetok racun, sisa metabolisnya dibuang lewat urin. Karena faktor usia, ginjal itu sudah mulai melemah. Jadi ginjal itu unsurnya air, tiap hari butuh air 2 liter. Jadi kalau kita anak-anak sekarang gagal ginjal itu tidak mau minum air putih, minumnya soda, rusak. Jadi makanya anak SD sudah gagal ginjal karena tidak mau minum air, minumnya soda. Itu rusak. Ginjalnya akhirnya karena seharusnya toksin itu sisa metabolisme dibuang, karena tidak mampu sudah mulai melemah, baliklah ke dalam pembuluh darah kita. Yang kolesterol masuk ke dalam pembuluh darah, yang asam urat masuk persendian. Itu ceritanya seperti itu. Jadi yang diperbaikinya apa? Ginjalnya. Makanya Rasulullah bersabda, detoklah racun, detoklah, berbekamlah kamu tiap bulan, maka semua penyakit hilang. Itu kalau dihubungkan dengan ilmu medis benar. Jadi karena ginjal sudah mulai melemah, maka dibantulah dengan cara detok darahnya dikeluarkan. Supaya ginjalnya enggak ngos-ngosan. Jadi yang sering saya sampaikan di podcast, darah, semua penyakit itu berawal dari darah. Darah itu seperti oli motor, persis. Oli motor tiap pagi dipakai terus, dipakai kotor, semakin lama semakin kental, semakin kotor. Kalau nggak pernah ditap, nggak pernah diganti, kira-kira mesinnya awet apa rusak? Nah, sama seperti tubuh kita. Semua penyakit itu lewat darah. Jadi kalau darah ini tidak pernah dikeluarkan, yang terjadi adalah organ tubuh melemah, terutama ginjal. Ginjal itu fungsi yang menyaring racun karena ginjal udah nggak berfungsi normal. Akhirnya lah racun itu kembali ke tubuh kita lagi. Makanya Rasulullah menganjurkan kita detok darah, bisa bekam, bisa fasdu, bisa donor darah. Kalau jenengan sehat, donor darah bagus. Karena jenengan dapat pahala, bisa membantu orang lain. Yang kedua adalah jenengan dapat sehat. Bagaimana kalau jenengan tidak memenuhi standarnya PMI, ditolak PMI, fasdu bekam, itu alternatifnya. Jadi itu adalah, makanya di Rasulullah bersabda, berbekamlah kamu tiap tanggal 17, 19, 21 Hijriyah, nggih. Bukan Masehi, Hijriyah, maka semua penyakit hilang. 17, 19, 21, itu hadisnya sahih. Nggih. Jadi makanya kalau sekarang kan apa? Sakit minum apa? Minum obat anti nyeri. Nggih mboten.
Itu Ibu, jadi penyakit anti nyeri itu efek jangka panjang, kena ginjalnya, kena lambungnya, kena jantungnya, kena kakinya, pengeroposan. Bisa jadi jenengan sakit itu karena perilaku masa muda. Makan obat-obatan, tidak mau jadi itu. Jadi tubuh itu ada namanya keseimbangan, ada yang dimakan, ada yang dikeluarkan. Jadi kalau dimakan tiap hari, itu harus tiap hari pagi harus BAB. Makanya jenengan lihat podcastnya di YouTube. Kalau kita mau lihat sehat, itu di mana? Pada saat pagi. Pada saat pagi, jenengan BAB itu kita melihat kita sehat, tapi pada saat BAB. BAB normal itu sehari 1 kali, 1 sampai 3 kali. Antara jam 4 sampai jam 8 pagi. Kalau jenengan tidak BAB sehari sekali, bisa dipastikan perutnya kotor. Nanti penyakitnya adalah sembelit. Sembelit dibiarkan lagi menjadi penyakit ambeien. Ambeien dibiarkan lagi menjadi penyakit kanker hati, kanker usus. Itu yang sekarang lagi ngetren. Kanker usus itu sekarang Bu menduduki peringkat kedua untuk laki-laki, peringkat keempat untuk perempuan. Itu yang terjadi. Ya, itu. Jadi apa? Kembali lagi pola makan. Tidak mau makan sayur, tidak mau makan buah, makannya junk food. Oke, nanti kalau sudah usia ibu sudah 60 itu bisa jadi itu sudah mulai ginjalnya sudah mulai melemah, sudah mulai pengeroposan tulang. Monggo ibu maju ke depan. Jadi kalau fokusnya ikut saya itu enak. Sudah gratisan, dapat gratis lagi. Dapat ilmunya lagi. Oke, ini susu kambing. Jadi kalau sudah Alhamdulillah ya Allah. Jadi kalau sudah usia 40 kok kakinya sakit pengeroposan, yang dilakukan apa? Bukan anti nyeri lagi. Kodratnya Allah itu setelah 40 semua organ menurun. Pengeroposan tulang itu turun juga. Perempuan itu perbandingnya 1:3. Jadi kalau 3 perempuan itu 1 pengeroposan Ibu. Laki-laki 5:1. Jadi kalau sudah terjadi pengeroposan yang dilakukan apa? Yang dilakukan itu adalah memberikan nutrisi untuk tulang. Tulang itu nutrisi dari apa? Kalsium. Salah satunya dari mana? Dari susu kambing, susu sapi. Jadi pengeroposan itu kodrat, kita nggak bisa kodrat Ibu. 68 saya. Enggak, alhamdulillah dapat bonus dari Allah itu udah. Alhamdulillah. Betul. Alhamdulillah. Satu lagi nanti kemudian, aduh Ustaz sakit, ya udah sakit beneran. Makanya tadi saya bilang 88% penyakit karena faktor pikiran. Kalau jenengan bilang, aduh sakit, sakit beneran. Apa yang kita ucapkan itu adalah ya, Ustaz. doa. Allah berkehendak sesuai prasangka hambanya. Iya. Jadi kalau hambanya itu sakit tambah aduh ya sakit benar. Apa yang dilakukan? Alhamdulillah Sehat. Oke, Bu, itu yang untuk pengapuran nggih. Tiap pagi usahakan jalan kaki 30 menit. Oh iya. 30 menit. Subuhan ke masjid. Nggih, betul. Jadi kalau jenengan subuhan, sekarang kalau selama enggak subuhan, sekarang ganti subuhan. Dapat sehatnya, dapat pahalanya. Nggih. Oke, monggo. Alhamdulillah. Monggo gini aja. Ini masih ada berapa nggih? Ada berapa herbal yang ngasih pertanyaan aja. Monggo yang Iya. Nggih. Di ini dulu, bukan Ustaz. Nanti terakhir nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini obat herbal ini yang diciptakan itu yang saya lihat di situ itu manfaatnya untuk batuk berdahak. Nggih. Lah bagaimana kalau misalnya yang untuk batuk kering itu bagaimana Ustaz? Bisa, dua-duanya bisa. Oh gitu ya. Bisa. Nggih. Oh, tapi apakah misalnya tadi yang resep yang tadi itu sama dengan resep yang tadi itu? Sama. Oh gitu Sama. ya. Cuman nanti satu nggih. Satu ini saya kelupaan. Jadi resepnya sama. Nanti kok hasilnya beda. Kira-kira apa-apanya babnya? Ukurannya. Bukan. Apa? Mungkin bisa dapatkan satu. Enggak, jangan ke depan dulu. Keluhannya apa?
Keluhannya apa? Ibu sakit apa? Atau sehat? Nggak usah obat tadi. Kalau dibilang sakit ya ada aja Ustaz. Oke, Cuman yang sekarang dikeluhan. yang anu ya lambung itu Asam kebanyakan lambung. ya. Minta seringnya kasih obat jantung mawon nggih. Ini aja, ini Bu, Ibu dapat cuka apel. Terima Nggih, kasih monggo. banyak. Terima kasih Nggih, banyak monggo Ustaz. pinararin. Satu terakhir ya Satu Bapak dulu Ustaz. nggih, satu. Iya. Satu terakhir ibunya tadi yang di sana nggih. Bentar ini saya lanjutin dulu Mas. Nggih. Nggak Jadi apa-apa. itu, Oke, monggo. kalau tadi kembali lagi Bu nggih, obat herbal tadi. Obatnya sama. Nanti gini, Ibu sama semua buat obat batuk sama. Tapi nanti kok kualitasnya beda. Loh, aku kok gak manjur? Itu kok manjur? Kira-kira apa penyebabnya? Ada satu hal yang mempengaruhi obat itu berkhasiat atau enggak? Betul. Jadi pada saat kita membuat herbal atau meracik herbal, usahakan baca Al-Quran, bermuhasabah, baca murotal. Karena apa? Itu mempengaruhi dari kualitas obatnya. Dan pesan saya, kalau lagi nggak enak hati, jangan racik herbal. Itu ngefek ke obat. Jadi itu rahasianya. Makanya lulusan saya waktu saya kuliah itu nggih, waktu kuliah itu ada sekitar 15 teman mahasiswa itu, saya 15 orang, yang di wisuda cuma 7 orang. 7 orang ini obat herbalnya beda-beda. Sama, dari gurunya sama, tapi hasilnya beda. Makanya nanti resepnya sama dari saya. Tapi nanti prakteknya saya membuat kok gak berhasil ya. Pada saat membuat itu gimana? Lagi baper kah? Lagi marah kah? Itu efek obatnya. Oke, itu. Jadi kalau kami itu bisa membuat, alhamdulillah banyak pasien yang merasakan efeknya. Kok jenengan membuat kok enggak ini ya? Berarti ada yang harus bermuhasabah, berintrospeksi. Kira-kira waktu membuat saya itu lagi ngapain gitu kan? Oke, monggo pertanyaan selanjutnya. Ya, tadi ibunya Oke. terakhir ya. Yang Ini satu terakhir Pak Ustaz. Satu oke. Iya. Monggo. Ya udah jam 8 gitu. Monggo. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Izin bertanya Ustadz, Nggih. ini saya alhamdulillah baru saja disehatkan kembali sama Allah dari batuk. Saya kalau batuk itu biasanya lama Ustadz, sampai 1 bulan. Itu awalnya masuk angin dulu karena radang ya, terus badan meriang, habis itu batuk, meskipun batuknya nggak ngekel gitu Ustadz, tapi nggak bisa mengeluarkan dahak. Itu Yeah. sampai suara saya habis. Nggih. Dan kemarin itu terjadi lagi. Terus ada saran dari teman katanya suruh ngunyah kencur ya Ustadz ya. Yeah. Saya kunyah kencur itu, terus saya telan juga, terus saya minum 1 sendok madu. Alhamdulillah meriang saya itu langsung reda Ustadz. Tapi pengobatannya lama Ustadz, kisaran 2 mingguan gitu baru reda. Terus suara baru benar-benar kembali ini. Yeah. Nah ini yang ingin saya tanyakan. Saya kemarin terapi kencur itu kan juga saya selingi sama habatus sauda ya Yeah. Ustadz. Itu apakah efektif Ustadz? Ternyata kan lama ya sampai 2 minggu. Itu yang pertama. Terus yang kedua, saya ada cucu Ustadz. Yeah. Cucu kemarin itu habis keluar dari rumah sakit, diagnosanya itu radang paru-paru Ustadz. Kalau batuk itu sampai grong-grong gitu loh Ustadz. Yeah. Apakah obat batuk yang jenengan sarankan barusan, cara membuatnya bisa efektif juga diberikan ke cucu saya. Yeah. Soalnya sering batuk sih, Yeah. meskipun umahnya itu sudah preventif Ustadz, sudah nggak boleh makan ini Yeah. semuanya dibikin sendiri, Yeah. nggak pernah jajan di luar. Tapi tetap aja bisa kena radang Yeah. itu. Katanya kena asap-asap rokok. Alhamdulillah si anak saya itu nggak perokok Ustadz. Keluarga kami nggak ada yang perokok. Mungkin perokok pasif dari luar mungkin ya Ustadz ya. Itu bagaimana Ustadz? Apa obat batuk ini bisa diberikan? Nggih.
Sekedar Oke. info, cucu saya umurnya 3 tahun. 3 Ustadz. tahun, nggih. Nggih. Jadi kalau dari cerita ibunya kemungkinan di keluarga ibu ada yang kena TBC. Kemungkinan nggih. Karena dari ibu sendiri ada sama cucunya. Jadi penyakit itu menular cepat di situ. Jadi kalau nanti dicoba dulu nggih, dicoba ikhtiar. Makanya tadi saya bilang kalau batuk biasa itu seharusnya mempan sembuh. Tapi kalau nanti itu tidak sembuh, nanti ada obatnya tersendiri. Beda lagi. Jadi yang terpenting itu juga biasanya kalau yang sudah berumur nggih, kalau sudah ada orang-orang yang sering sakit paru-paru, biasanya itu ada perasaan yang ganjel, marah, mangkel. Tapi itu kan Biasanya. masih usia 3 tahun ya Ustadz ya? Iya, kalau anak kecil, kalau yang sudah tua biasanya gitu. Oh, Ibu ada nggih. perasaan mangkel, marah. Ke siapa? Dipendam. Oke. Adalah Ustadz. Oke, Kan ini perasaan ya gitu, orang itu relax kan. Bu ya, pasrah Nggih, mawon. nggih, Jadi nggih. beban hidup kita dilepaskan semua. Terusnya nanti jangan diobati itu dulu nggih, diobati dulu ikhtiar. Nanti kalau misalkan tidak ngefek, berarti kemungkinan adalah penyakitnya berhubungan dengan organ paru-paru. Itu harus jadi check up lagi, medical check up lagi nggih. Nggih, monggo ke depan ini saya kasih obat herbalnya nggih. Sekedar informasi, dulu itu saya pernah kena kayak gini Ustadz. Nggih. Dan saya disarankan dokter untuk tes TBC, alhamdulillah negatif Ustadz. Nggih. Nuwun sewu. Ini dicoba dulu nggih, madu jantung. Ini bagus untuk yang kena jantung bengkak. Jadi kalau ada yang sakit jantung sampai bengkak, jantung oren macam-macam, minumnya ini. Insya Allah berapa hari kemudian udah hilang bengkaknya. Ini testimoni dari beberapa pasien. Nggih, ini semua mengandung probiotik. Nggih, ini. Masya Allah semoga bermanfaat. Karena saya 2 hari ini kalau habis naik motor itu jantung suka berdebar-debar gitu. Ustaz. Diminum dulu. Nggih. Alhamdulillah. Jazakallah Nggih, monggo. khairan. Sudah Mas nggih. Ini ada satu lagi nggih, saya ada lagi yang sekarang lagi sakit gagal ginjal sinten? Sakit gagal ginjal. Ini saya kasih bonus. Monggo. Oh, yang di belakang Mbak Ustadz ada. Monggo. Ini obat ini untuk penyakit yang berhubungan dengan ginjal. Jadi kalau sudah gagal ginjal ini obatnya. Cek kesehatannya di sana. Iya, diceknya sana. Nggih, langsung ke situ nggih. Nggih, jadi Bapak Ibu semua nggih, moga-moga ilmu yang saya berikan hari ini semoga memberikan manfaat dan itu menjadi amal jariah saya untuk kedepannya. Nggih. Terus nggih, Amit untuk ginjal Ibu. Istilahnya gagal ginjal, batu ginjal. Nggih, bisa. Nggih. Monggo. Nggih, sakit. Nggih. Monggo. Nggih. Nggih, ini hari ini yang saya berikan itu baru satu materi. Kalau misalkan Bapak Ibu sekalian kepengen memperdalam membuat herbal gratis, kami memberikan workshop. Jadi tiap hari Sabtu kami memberikan workshop untuk membuat obat herbal, mulai dari madu jantung, madu macam-macam, obat semua obatnya herbal. Itu kita buka kelas mulai bulan Oktober nanti. Itu angkatan yang ketiga. Jadi nanti kelasnya ada 2. Jadi pagi itu untuk pagi itu offline tatap muka. Jadi yang ada waktu monggo bisa ke sana. Tapi untuk yang nggak ada waktu sore bisa pakai Zoom. Jadi offline sama online. Jadi kita ajari semua membuat produk herbal. Jadi per hari Sabtu kita cuma membuat satu produk herbal. Ada semua. Jadi mulai badu bantung, termasuk tadi itu membuat cuka apel, membuat madu jantung, madu hijau, semacamnya, termasuk obat gatal-gatal semua, termasuk obat untuk kanker, ada semua. Jadi karena itu bersifat private, jadi itu berbayar. Jadi, kalau yang ini saya berikan gratis. Tapi kalau kepengen memperdalam lagi, kepengen membuat racik di rumah, monggo bisa ngikutin kelas kita. Bulan Oktober itu dimulai. Jadi bisa mendaftar dari sekarang. Kalau offline-nya di Darmo Permai Selatan 1725. Kalau online itu nanti lewat Zoom. Jadi kalau online itu kalau offline itu bayarnya 250 kalau offline karena nanti dapat makan juga, dapat macam-macam sekali datang. Tapi kalau yang Zoom itu cuma 150 nanti diskon 50.000 bila jenengan daftarnya maksimal 1 minggu sebelum hari H.
Jadi kita harus ngatur waktu. Nggih, monggo. Jadi yang memperdalam obat-obatan herbal monggo bisa daftarkan. Yang penting jenengan bisa ngobati diri sendiri, mengobati keluarga. Nah, jenengan kalau misalkan punya insting bisnis, nah itu bisa dikembangkan untuk berbisnis. Misalkan jenengan buat obat herbal, kok cocok ya wes didol nggone tangga-tanggane, jadi duit. Itu. Nggih. Jadi itu. Sampai sini sama guys. Gitu nggih. Gitu nggih. Jadi kenapa? Pendaftaran nanti saya sharekan ke grup nggih. Nanti saya kasihkan linknya. Jenengan yang berminat nanti bisa langsung masuk ke grup situ. Nanti materi apa aja yang disampaikan ada kalau nggak salah 15 obat herbal. Sebenarnya kalau saya kuliah itu 75 sampai 100 obat herbal, Ibu. Saya kuliah 1,5 tahun, jadi untuk membuat herbal itu, jadi obat yang saya buat itu kurang lebih antara 75 sampai 100. Jadi penyakit itu beda-beda. Cuman karena ini yang nanti yang saya workshopkan itu adalah yang umumnya orang-orang sakit apa itu. Ada 15, jadi kurang lebih sekitar 15 kayak pertemuan kurang lebih sekitar 2 bulan 3 bulan. Oke. Kenapa? Enggak, 1 kali datang 1 herbal. Makanya tadi itu prebiotik ini bisa dipakai untuk macam-macam. Jadi ini kan kalau jenengan 1 pakai kan cuma 1 sendok aja. Berarti kan sisa banyak. Dipakai untuk membuat herbal yang lainnya. Bisa. Nggih, kalau obat batu cuma 1 sendok aja, di 1 sendok dicampur sama 1-2 liter. Udah itu aja. Nanti berarti kan masih ini bisa dipakai 30 kali, 30 sendok. Jadi yang sisanya bisa dipakai untuk yang lainnya. Nggih. Gimana? Airnya tadi tuh, airnya 2 liter 1 sendok. Ini air putih 2 liter ditambah 1 sendok. Nanti yang kencur sama jeruk nipisnya direndam dulu ya 30 menit. Setelah 30 menit diambil, dientas itu, nanti baru diproses di blender terus diperes. Udah dicampurkan. Nggih, itu aja. Jadi probiotiknya sudah pada saat proses perendaman tadi itu. Nggih. Sampai sini dulu nggih, karena waktunya ini udah 8, monggo. Ini jumlah pasiennya itu 100 orang. Jadi nanti jenengan kalau udah keluar dari sini, yang belum daftar secepatnya registrasi. Nanti setelah registrasi nanti dicek up, dicek asam urat kolesterol macam-macam itu. Nanti jenengan dapat 1 botol obat batuk herbal. Nggih, langsung nanti jenengan antri untuk masuk ke Bekam atau di Fasdu. Oke, nanti setelah jenengan dipekam di Fasdu, nanti kalau jenengan mau konsultasi lebih lanjut, bisa datang ke tempatnya ruangan Fasdu. Nanti ada teman-teman kita herbalis yang sudah standby di sana untuk melihat penyakit jenengan. Oke, nanti kalau jenengan misalkan berkenan untuk mau beli herbalnya, kita sudah sediakan di depannya juga. Itu opsional aja. Misalkan penyakitnya jantung, ya udah kita obat-obatnya sudah siapkan di depannya. Monggo, itu kalau mau beli monggo. Oke, itu aja. Terima kasih, semoga hari ini berkah, semoga jenengan semua sehat kembali, sehat walafiat, dan terpenting adalah ibadahnya diperbaiki. Okay? Karena yang kita nanti saat kita tutup usia yang dibawa adalah amal ibadah kita, bukan anak-anak kita, bukan harta kita. Okay? Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustadz Nidom yang telah memberikan workshop pada pagi hari ini. Dan juga Bapak Ibu semuanya yang sudah mendapatkan nomor antrian Bekam dan juga Fasdu Ustadz Nidom. Ini nomor 1 sampai 10 nanti ikut Ustadz Nidom ke sana. Jadi sambil nanti dipersiapkan Ustadz. Sudah ada sedia ya? Oh, sudah ada siap yang tim herbalis yang sudah di tempatnya, langsung ke tempat yang tadi 1 sampai 10 tentunya. Ya, dan juga Bapak Ibu semuanya dan mitra muslim dimanapun Anda berada, sesaat lagi kita akan mengikuti acara Kids Vaganza. Ya, siapa yang tahu boneka bisa ngomong di sini?